I understand the world to see the media. Virtual New World News 2021/05/22. The opinion that is indefinite for Olympics holding with an American major newspaper. There are the various opinions to some extent too, but probably, about the Olympics holding. An order is done in the government and the governor of Tokyo, an administrative part. However, there is not an indefinite opinion about the vaccine everywhere. There is not anywhere. So this is extremely doubtful adversely. People with many knowledge and information about a doctor and the vaccine do not seem to want to hit the vaccination basically if I can do it. However, still I cannot speak dissenting opinion clearly in the media, and it will be what is prohibited as the media. As small same as an unjust count scandal of the US presidential election makes it. The vaccine. Dissenting opinion does not appear in the media. So it can be said that this is doubtful. In other words, the indefinite opinion for the vaccine cannot say so that an unjust count out of the US president election is not reported when I tell it what kind of thing it is. It will not need to be such doubtful. So the media is a reverse meaning and, in the case of me, tells that I'm various. What do you report without their reporting what? It can understand that information control is established about account injustice doubt and the vaccine. I cannot see the program which is earnest about a psychic phenomenon and an alien and the flying saucer which are the occult in this sense. In a sense, as for these phenomena, secretive world upbringing and basic question and it or they turn around finally and turn around, and to talk about human being oneself because it is something like but of this world after all. Another world and the other dimension. And the SF-like thought is necessary to understand them more. It seems to be interesting to approach a psychic phenomenon from the SF-like standpoint. On the contrary, it will be necessary to catch an alien and a flying saucer by psychic approach again. These occult programs became public and really decreased recently on TV. Therefore YouTube is interesting, but YouTube pro-plot theory seems to be put out with the information that is it. After all, it is a hidden matter in the media that this is deleted. I do not want to give the information on a list. Basic income, the world united government, an anti-gravity theory, free energy. Then true matters about the new coronavirus. Nothing is talked about in the media. Probably it is true, and this is because the root of this world may collapse. So I graduate from the media once if I want to know the truth and cannot but access the information of the back. It is searching it in the matter that a plot theory and the media want to cover. In the days of the Showa era, anyone watched a similar TV program, and everybody had similar recognition. It is so, but information control still becomes difficult as much as the internet and SNS, the entertainment including the game increase now. However, a story meets nobody when, on the contrary, I do not believe the media in all like me. Because the truth is rarely told very much, I cannot but translate it in the truth for oneself. The media shows only the world that the media wants to show. By TV program, there was a program to recognize a face from the place having no person for some reason, but it is how many or starts the ghost photography which is genuine then such a thing, and the intellectual curiosity is stimulated confirming the wonder today. It is said that I am sweet or when the background thinks about the reason though it is said, or a hand and a face disappear with a genuine ghost photography because it comes out. The world does not only recognize the material which it reflected for light and feels like being piled up with a kind of virtual reality-like picture of the world if nonsense. Data, do not you have it anymore? This is a news program. Iona, it was so. Then the news of today is finished in this. メディアを見て世界を理解する Virtual New World News May 22, 2021アメリカの大手新聞でオリンピック開催に否定的な意見オリンピック開催に関してはある程度いろいろな意見もあるがおそらく政府や都知事、行政の部分で指令がされている。しかし、どこもワクチンに関しては否定的な意見がない。どこも
ない。なのでこれは逆にものすごく怪しい。お医者さんやワクチンに関しての知識や情報量が多い人たちは、基本的にワクチン接種はできれば打ちたくないとのこと。しかし、それでもはっきりとメディアでは反対意見を述べることはできないし、メディアとしてもそれは禁止されていることなのであろう。米大統領選の不正集計疑惑と同じ匂いがするのです。ワクチンは反対意見がメディアに出ない。なので、これは怪しいとしか言えない。つまり、どういうことかと申しますと、米大統領選挙の不正集計疑惑が報じられないように、ワクチンに対しての否定的な意見も言うことはできないのです。これほど怪しいこともないでしょう。なので、私の場合は、メディアが逆の意味で、いろいろと教えてくれるのです。彼らが何を報じないで、何を報じているのか。それが集計不正疑惑やワクチンに関しては、情報統制が敷かれていることが理解できるのです。そういう意味では、オカルトでもある心霊現象や、宇宙人や空飛ぶ円盤に関しても真剣な番組は見当たらない。これらの現象は、ある意味、この世界のバグのようなものなので、世界育成の秘密や根本的な疑問、そしてそれは結局、最後には回り回って人間自身を語ることでもあるのです。別世界や別次元、そしてそれらをより理解するためには SF 的な思考も必要なのです。SF 的な見地から心霊現象にアプローチするのも面白そうですよね。逆に宇宙人や空飛ぶ円盤を心霊的なアプローチで捉え直すことも必要でしょう。これらオカルト番組は、表立ってテレビでは最近は本当に減りました。だから YouTube が面白いのですが、それでもある情報では、陰謀論系の YouTube が消されているとのこと。これは、消されるということは、やはりメディアでは隠されている事柄なのです。その情報は、表に出したくないのです。ベーシックインカム、世界統一政府、反重力理論、フリーエネルギー、それから新型コロナウイルスに関しての本当の事柄など、どれもメディアでは語られない。なぜならば、おそらくそれが真実だったり、この世界の根本が崩れる可能性があるからです。なので、本当のことが知りたいのであれば、一旦メディアを卒業して、裏の情報にアクセスするしかないでしょう。陰謀論やメディアが隠したがっている事柄を検索するしかありません。昭和の頃は、誰もが同じようなテレビ番組を見て、皆が同じような認識を持っていました。今もそうなのですが、今はインターネットや SNS、ゲームなど娯楽が増えた分だけ、情報統制が難しくなっています。しかし逆に私のように、すべてにおいてメディアを信じないでいると、誰とも話が合わなくなります。なかなか真実は語られることは少ないために、自分なりに真実に翻訳するしかないのです。メディアは、メディアが見せたい世界だけを見せているに過ぎないのです。今日もテレビ番組で、なぜか人は何もないところから顔を認識するという番組がありましたが、そんなことよりも本物の心霊写真を何枚か出して、その不思議を確認する方が知的好奇心は刺激されます。甘いというか、意味がないというか、本物の心霊写真では、手や顔が消えているのに、背景は映っていたりするので、その理由を考えると、この世は光に反射した物質を認識しているだけではなくて、一種のバーチャルリアリティ的な世界像とも重なっている気がしたりします。もう、そのくらいにしませんか？これはニュース番組ですよ。そうでしたね。それでは、本日のニュースはこれで終了いたします。